sel nädalal siis Kaitsevägi koostöös Kaitseliidu ja Päästeameti Ida-Eesti pommigrupiga hävitas esmaspäevast neljapäevani kestnud demineerimise täiendusõppe raames Kaitseväes kõlblikkusaja ületanud lahingumoona. Et tegemist oli enam kui 40, mõned partiid ka enam kui 50 aastat tagasi Rootsi kuningriigis toodetud Carl-Gustavi multiivgranaatidega. Nüüdseks on kõik väljaõppes vajalik minev moon ja sõjaaja varud on uuema ja modernsema vahendiga asendatud ja ei olnud enam otstarbekas hoida kallist laopinda kinni selle päevi näinud vahendi all. Ja Riigi Kaitseinvesteeringute Keskus on siis leidnud võimaluse suur osa sellest moonast valmistada tehasele tagasi müüa. Tänaseks me oleme jõudnud olukorda, kus me põhimõtteliselt oleme saanud tehase tootja esindajad siis meie juurde keemiliste koos siis analüüsi võtma, et kui ohutu või ohtlik on selle moona transport, loodetavasti me saame ka seda öelda, et me saame selle moona tagasi neile müüa. Ja edaspidised lepingud üldjuhul on meil ikkagi moona tootjatega ka sellised, et nad on valmis meie moona eluiga pikendama, kui on selleks vajadus ja vajadusel soomulikult saame me ka siis tõenäoliselt teha ka tehingud tagasimüügi näol.